Salam sehat man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas paksa enda seh kami enda paksana. Lako radu ras kita ikut merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Sope denga renungen enda ipeseh kami, si pindo lebe gegeh man Tuhan, gelah ilayasina perukurenta ras kegeluhenta, ngasup kita ngangkai, bage pe kami ngasup nehken Kata Dibata enda man banta kerina, dingen erguna mpekena kegeluhenta ku bas si lebih baik. Mari ras kita ertoto. Ajari kami, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu. Sampati kami, Bapa, ngertiken ras ndalankenca. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia. Endam pengarapen ras pertoton kami man baNdu. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, erpalasken kitab Markus pasal 5, iogeken kami i bas ayat 21 nari seh ku bas ayat 34, bagenda katana. Anak Jairus si diberu bage pe sekalak diberu si ndadap uis Yesus. Lawes ka Yesus ngepari dano e, kenca seh Ia i lepar nterem jelma engkeleweti Ia. Sanga Yesus i tepi dano e denga, reh sekalak pengulu rumah pertoton, gelarna Jairus. Sanga idahna Yesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek. Reh min kam, tamaken tanndu ku babona, gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." E maka lawes Yesus ras Jairus, nterem jelma ngikutken Ia, janah siasak-asaken ndeheri Yesus. I bas jelma si nterem e, lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna bluding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia, enggo keri pe duitna, amin bage pe la lit terakapna, tapi reh kelekna lalap. Berita kerna Yesus enggo ibegina, e maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e, idadapna uis Yesus i pudi nari. Sebab nina i bas ukurna, "Uisnalah gia kudadap, tentu malem pinakitku." Kenca idadapna uis Yesus minter igejapna dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Yesus maka lit kuasa ndarat i bas ia nari. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem, janah nungkun ia nina, "Ise ndadap uisku?" Erjabap ajar-ajarNa, "Me idahndu kuga teremna jelma si asak-asaken ndeheri Kam? Engkai maka isungkunndu ise si njemak uisndu?" Tapi ipepayo Yesus sekelewetNa ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai. Sebab ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana, e maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Yesus, isembahna terus ku nahena, janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Yesus man bana, "Malem pinakitndu perbahan tek kam man bangKu. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken pinakitndu." Endam Kata Dibata si menjadi pengogenta i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Janah sebagai tema si peseh man banta, emkapen Dibata erdolat nandangi mara. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami i bas Tuhan. Tentu tetap enda erpengarapen kita man Tuhan. I bas kerina kecibal kegeluhenta, semangatta, kiniteken, pengharapen man Dibata, ula sempat bene, gelah banci terkendaliken kegeluhenta, janah kita pe ndatken kemalemen ate, gegeh i bas Dibata nari, i bas kita ndalani kerina paksa-paksa kegeluhenta. Janah bujur pe ikataken kami man bandu kam kerina, si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Itotoken kami, sangap encari, sehat-sehat, ipasu-pasu Tuhan kerina kegeluhenndu, i japa pe kam ringan. Kekelengen ni Tuhan, sada hal lebe si idah. Pendahin si ilakoken Yesus sangat spektakuler sekali. I bas Ia ngelakoken dahin-dahinNa i bas doni enda, la hanya nuriken kerna Kerajaan Surga, Tapi ia mpelawes setan, mpepalem kalak si sakit, mpekeke kalak si mate nggeluh mulihi. Kerina enda guna nuduhken Kinirajan Surga ras kuasa Dibata si idahikenNa. Popularitas pelayanan Yesus sungguh luar biasa, seh maka mbar kal beritana. Ku ja pa pe Yesus ayak-ayak kalak, dahi kalak. La lit waktu istirahat yang bisa dilakukan Yesus, karena begitu banyaknya orang berantusias reh ndahi Ia. E maka si menjadi perikopta i bas bahan perpulungen jabu-jabuta enda, lit telu situasi si idah kita erpalasken natsta enda. Si pertama, ketika Jairus, kepala rumah pertoton, ngidah Yesus enggo i lebe-lebena. Sada hal pemindonna man bana emkapen, "Mekuah min atendu, sebab anakku si diberu enggo ndekah sakit. Ula pediat ia mate. Mindo alu meseksek dingen mindo reh ku Tuhan Yesus alu dem pengarapen bahwa ketika Yesus namaken tanNa i babona, anakna e pasti sembuh." Itu adalah iman dan harapan yang begitu besar si icidahken Jairus nandangi Yesus gelah anakna ndai malem i bas sakitna nari. Situasi si peduaken, lit diberu enggo 12 tahun mengalami pendarahan. Tentuna, situasi si peteluken emkapen anak Jairus enggo mate. Teluna situasi si terjadi i bas perikopta enda, uga si idah cara Yesus kari menyelesaikan situasi yang ada, enda me kari si menjadi perenungen man banta, si menjadi pesan, si menjadi hal yang bisa menumbuhkan iman dan pengharapan kita akan kuasa Dibata. Kekelengen ni Tuhan, si nen lebe enda memang anak Jairus enda pe sakit. Tapi si menjadi fokus utama si idah i jenda, uga sekalak diberu si enggo 12 tahun sakit, ntah pe mengalami pendarahan. Tentuna secara fisik adi enggo 12 tahun me kapndu sakit. Masalah pendarahan enda bagi diberu si sakit enda bukan hal yang mudah untuk dilalui. Secara fisik pasti mempengaruhi ku bas fisikna. Adi 12 tahun me akapndu sakit pendarahan, pasti seorang perempuan itu sangat berdampak dan mempengaruhi fisikna. Pasti dia akan semakin lemah, tak berdaya, daging kulana e pe enggo berdampak. Mungkin kalak ngatakensa enggo mbau pe ia erkite-kiteken la ngadi-ngadi masa pendarahan e i bas ia. E maka si tinjau enda dari bidang sosialna. Rikutken undang-undang, maka diberu enda la banci nari ia gabung ras kalak si deban, erkiteken pinakit si inanamina enda igelari i bas paksa e najis. Bahkan benda-benda yang dia sentuh juga tidak bisa disentuh oleh orang lain, karena memang apa yang dia lakukan dan hidupnya sudah dikategorikan orang najis. E ia secara sosial. E maka secara keagamaan, la banci ia ikut beribadah i bas rumah pertoton. Bage pe secara finansial, ikabarken i bas perikopta enda, senna pe enggo keri, janah usahana pe enggo enda mentok ku japa pe. Tabib si dahina pe la ngasup menyembuhkan ia. Artina secara finansial dia sudah krisis. Kerina enda secara global krisis si alamina enggo terjadi i bas kegeluhen sekalak diberu enda. E maka tentuna, kai si idah kita si ilakoken Yesus i jenda? Uga enda kai pe si la banci menyelamatken diberu si enggo 12 tahun bleeding enda ndai. Apapun tidak bisa menyelamatkan dia. Senna, gegehna, kade-kadena, kai pe si nasana kerinana, la ngasup mpepalem ia, enda me si idah. Tapi kai si banci menyelamatkan ataupun menyembuhkan perempuan ini? Ketika dia memiliki harapan dan iman kepada Kristus. Berjumpa dengan Kristus, membina komunikasi dengan Kristus, lit hubungan si cukup mendalam dan murni kal hubungenna enda si icidahkenna i bas ukurna. Bicara kudadaplah gia uisna, pasti aku akan sembuh. Ini adalah hubungan pribadinya yang dia tunjukkan dengan Kristus yang ada di depannya. Enda me si mpepalem ia. Bage ka pe si idah Jairus enda ndai, ketika ia mindo penampat man Yesus, guna banci menyembuhken anakna. Tapi ketika Yesus belum memberikan bantuan, anakna ndai enggo leben mate. Situasi si bagenda rupana me teridah tuhu-tuhu uga Yesus menyelesaikan ataupun cara Yesus ndungi masalah enda ndai. Emkapen si pertama ikataken Yesus man Jairus. Kai nina? "Anakndu labo mate. Dia hanya tidur." Artina, penyembuhan yang kuasa Dibata e erkuasa man kalak si mindo man baNa, bukan ketika kesembuhan itu dia miliki. Tapi enggo pe enda nadingken doni enda, bagi kita iajari ipersingeti rusur. Enggo pe kekelengenta lawes nadingken kita arah pertoton enggo asa geger ras ukur si pindo man Tuhan, tapi kesembuhan dia tidak terima, bahkan dia pergi meninggalkan dia. Bukan berarti kematian e akhir dari segala-galanya. Tapi Yesus i jenda ngatakensa, dia hanya tidur. Bagem kepeken Yesus nurikensa man banta realita kegeluhenta masa si genduari. Amin pe enda usaha sudah kita lakukan untuk memberikan kesembuhan kepada saudara-saudara kita si enggo lawes nadingken kita, tapi usaha kita e kerina berakhir dan berujung dengan kematian. Jawapen Yesus i bas perpulungen jabu-jabuta enda nuduhkensa, orang yang sudah pergi meninggalkan kita, saatnya nanti akan dibangkitkan dari tidurnya. E maka disyukuri kal alu mbages, kalak si enggo lawes nadingken kita arah kematen. Bukan kematian itu yang membuat kita sedih dan tidak percaya. Tapi yang membuat kita percaya adalah suatu saat dia akan dibangkitkan dari tidurnya. Dia hanya tidur, orang tidur pasti akan bangun. Em erbahanca kita megegeh dari jawapen Yesus kepada Jairus. Begitu juga kepada diberu si enggo 12 tahun sakit ndai. Tidak ada harapan untuk bisa sembuh. Tapi ketika dia datang kepada Kristus, kesembuhan itu jadi. Enda pe tole ibabai kita rikutken Kata Dibata enda. Ketika kita memiliki iman, kita pasti ada pengharapan yang pasti di dalam Kristus. Ntah pe pengharapenta nandangi kuasa Dibata arah Kristus. Bagem kepeken kita ngenen kerina mara si igejapken, mara si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Ternyata Dibata e erdolat nandangi mara si inanami kita. Bukan berarti Dibata la erkuasa, tapi dolat Dibata e teridah arah mara si ibentasi kita, bahkan si inanami kita i bas kegeluhenta. E maka arah perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Amin pe melala mara si ibentasi kita, ingat Tuhan berkuasa, Dibata e erdolat ndungi kerina persoalan kehidupan kita. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, lit dua si menjadi bahan sharingta si iogeken kami man banta kerina. E mekapen, si pertama, turiken pengalamenta i bas njaga kesehatan. Kita kerina berusaha menjaga kesehatan. Mari, i bas diskusi ataupun sharing enda, turiken uga pengalamenta. Pasti kerina lit pengalamenta i bas kita njaga kesehatan. Dari pola makan, istirahat, olahraga, termasuk i bas memanage pikirenta ras si debanna. Kai gunana penungkunen nomor sada enda? Uga pe usaha si ilakoken manusia, tapi terkadang usaha kita pernah gagal. Tapi ketika kita datang kepada Tuhan, kita usahakan, kita harapkan, dan kita erkiniteken, usaha kita itu akan membuahkan hasil daripada perbahanen Tuhan si ngkuhi usahanta e. E maka si nomor dua, turiken, saksikenlah. Dibata erdolat nandangi mara pinakit, rikutken pengalamenta. Enda pe kerina enggo lit enda pengalamenta, senina ras turang. Tapi, amin pe ketika kita menghadapi penyakit, ada yang sembuh dan ada yang tidak. Ingat, labo e erbahanca Dibata e la erdolat, labo e erbahanca Dibata la erkuasa nandangi kita. Hidup dan mati kita ada dalam kuasa Tuhan. Mate pe kita, sehat pe kita, Kerina itu bagian rancangan dan kuasa Tuhan yang memberikan kepada kita. E maka ula sempat kitik ukurta, sigeser keduduken Tuhan i bas kegeluhenta, adi kita ngalami pinakit ujung-ujungnya adalah kematian. Sebab bas kalak si erkiniteken man Dibata, kematen e itu hanya adalah tidur sementara. Dan tidur sementara itu suatu saat akan dibangkitkan dari tidurnya dan dibangunkan. Kegeluhenta ras Dibata tidak berakhir dari kematian, tapi justru arah kematen kita ndatken kegeluhen si rasa lalap ras Dibata. Hadirken Tuhan Dibata i bas mara si inanami kita ras si hadapi kita. Semangat perpulungen, nyatakan kuasa Tuhan itu baik dan Dia selalu begitu sayang dan adil perbahanenNa nandangi kerina kegeluhenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tetap semangat, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bahan maka kami mengerti lebih dalam lagi akan iman ras pengarapen kami si ipeturah kami i bas kegeluhen kami. KuhinduNdu enda kerina Tuhan, gelah reh teremna kal kalak nggeluh i bas erkiniteken ras erpengarapen man bandu saja ngenca. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amen.